pertama kita ambil bunga belimbing bulunya dulu, secukupnya saja ya. Untuk tahu bagaimana cara membuatnya, ikuti terus video ini sampai selesai. Tapi sebelum itu jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan tanda loncengnya. Inilah bahan lain yang harus disiapkan, yaitu gula. Biasanya saya menggunakan gula batu, karena tidak ada saya ganti dengan gula pasir saja. Setelah ini kita bersihkan dulu bunganya dari gagang-gagang yang terbawah. Lalu setelah ini kita bersihkan atau kita cuci bunganya menggunakan air sampai bersih. Lalu ambil air 1 gelas, masukkan ke dalam alat masak, yaitu baskom, untuk mulai memasak belimbing bulunya. Hidupkan dulu kompornya. Setelah ini saya masukkan belimbing bulunya dan mulai memasaknya. Kita aduk sampai ini sudah berubah warna menjadi keunguan. Lalu kita tiriskan ke dalam gelas. Kali ini saya akan ambil 1 gelas full. Jika ada ini bunganya ikut masuk, kita bersihkan, ambil dulu, ambil pakai tirisan tidak apa-apa. Setelah ini kita masukkan gulanya. Gula ini hanya untuk memberikan rasa manis sehingga bayi suka untuk meminumnya. Aduk hingga larut gulanya ya. Ini ramuannya sudah selesai dan siap untuk diberikan kepada bayi. Berikan ramuan ini 3 kali sehari, 1 sendok teh. Semoga video ini bermanfaat. Ini adalah merupakan pengalaman saya pribadi ketika anak saya batuk. Terima kasih telah menonton video saya sampai selesai.